Thank you, Siddharth. Hello. Yeah. Good morning, everyone. First session थोड़ा सा settling time लगता है, I know. Good morning. सुप्रभात. कुछ आवाज नहीं आ रही. Uh, Good morning to my Russian friends. So I was discussing that I have been there multiple time and uh, very good friend of India and I like every time when I visit Moscow, Kazan and so on. So it's honor to welcome you all on this remarkable panel, Nestle Olympic Showcase, Skill Without Boundaries. Uh, about Siddharthji told a lot about me, but I'm not that. But I led India in world skills over period of I think 6 years and so, and I privileged to get first gold for the country. So I know a little bit about skills and when we represent India, I know the importance of skills and so on. So I'll continue to talk more on these skills, my experience, what we expect from this panel and so on. So primarily, uh, we will hear some success story. We will hear from Miss Dina Makiva about her association, her organization and what they are doing and so on. Then we will see how we can work together to expand reach so people know about Olympic and so on. How can we create awareness more about our transformative impact of such platforms among industries, communities, and educational institutions? And how can we create more collaborations? How can we foster more collaboration, engage businesses to provide mentorship, sponsorship, employment opportunity for PWDs, and so on? So, Siddharthji did wonderful job of introducing each panelist. So I'm skipping that part. Uh, I first request Miss Dina Makiva to share her experience about her organization, what you do, how can we collaborate, and so on. So we will start this session. We have limited time, so I request that if you have presentation, I think. So Thank you. yeah. So presentation we can start. Good morning. I speak English a little bit because I will speak with my translator. I tell you about inclusive education in Russian Federation and Olympics movement in Russia. Russian Federation have regulatory support for inclusive education and Olympics movement. Next slide, please. Okay. This slide translate some нормативные документы. In this slide, you can see regulatory support that we have in Russia. So some kind of several number of documents that we use while we involve in the education system. And the main document is the state program of the Russian Federation Development of Education, federal project Professionalitet. This document is support movement of Olympics in Russian. Next slide, please. В системе среднего профессионального образования в России сейчас более 39 тысяч обучающихся с инвалидностью. In statistics, inclusive TVET, it's technical vocational education training. Now we have more than 30,000 people who is studying in these institutions.
студенты в Российской Федерации с инвалидностью имеют преимущественное право на зачисление по программам среднепрофессионального образования. People with disabilities who wanted to be studying in university on different colleges have a benefit to be enrolling in the courses. Министерство просвещения Российской Федерации создало систему инклюзивного образования. The Ministry of Education is developing a new system for people with disabilities. В каждом субъекте Российской Федерации есть базовая организация по поддержке людей с инвалидностью. In every region in Russia, we have a basic organization who is support people with disabilities. Next slide, please. Траектория профессионального пути человека с инвалидностью начинается со школьника и заканчивается специалистом. Occupation track for people with disabilities starts from the pupil studying in the school and ending as a specialist when he or she gets a job. Как вы видите, на всех путях присутствует движение Abilimpics. In every stage of this track, Abilimpics is appearing. Next slide, please. Сейчас студенты с инвалидностью могут получить профессию более чем по 400 профессиям. Now we have abilities for students to get the job, to study in more than 400 fields and get the job in these fields. Разработанный атлас профессий помогает студентам с инвалидностью выбрать профессию в своем регионе. We developed an atlas of available occupations, and it helps for people to choose the occupations that they would like to develop. Next slide, please. Министерство просвещения уделяет внимание доступности образования для людей с инвалидностью. Our Ministry of Education is closely look at the accessible for education for people with disabilities. 54,6% колледжей, которые сейчас доступны для здания которых приспособлены для обучения инвалидов. In Russia, we have more than 50% of colleges whose building is adapted for teaching people with disabilities. Next slide, please. Кадровое сопровождение инклюзивного образовательного процесса обеспечивает более 1400 преподавателей и ассистентов. More than 1,400 teaching staff member complete the training at resource training and methodological to add sensors in order to work with the people with disabilities in 2024. Различные специалисты поддерживают или обеспечивают сопровождение инвалидов и лиц с ОВЗ в колледжах. We have several number of specialists who is supporting and provide support for people with disabilities in college. Next slide. Движение Abilimpics в России 10 лет в этом году. 10 years was celebrated in this year Abilimpics movement in Russia. Мы выросли с 200 участников в 2015 году до 24 тысяч ежегодно уже в каждом году. То есть, как лучше сказать, ежегодно сейчас в чемпионатах принимает более 20 тысяч участников. Начинали мы только с 200 участников 10 лет назад. We started in 2015 and there was only 250. Make a kind of joint efforts to make this program to the next level.
So now coming to next level. So Pradeep ji, you represent industry for us. यहाँ पे तो इंडस्ट्रियलिस्ट आप ही हमारे लिए, तो CEO being this great company. And एक इंडस्ट्री में देयर वर लॉट ऑफ पीपल हु वर स्केप्टिकल कि यार ये बच्चे काम करेंगे नहीं करेंगे. Lot many industry, including one hotel chain, which now everybody knows, they employ people with special abilities. I don't generally call PWD, I call people with special ability. They have more loyalty, they work better than anybody else. If you provide opportunity, they work everywhere. I have discussed with lot many industrialists, lot many people कि यार ये बच्चे काम कर रहे हैं कैसा करें, वो कह रहे हैं they are amazing. All are now, तो डॉक्टर जितेंद्र से लास्ट टाइम बात हो रही थी, ही इज नाउ फेसिंग द ऑपोजिट प्रॉब्लम. पहले इनको नौकरी नहीं मिलती थी, अब वो कहते हैं यार बच्चे नहीं मिल रहे हमें स्किल्ड. यदि इस तरह के स्किल्ड बच्चे हैं तो एम्प्लॉयर्स आर लुकिंग फॉर दिस काइंड ऑफ पीपल. सो कुडोज टू डॉक्टर अग्रवाल एंड सुमन जी एंड सबको कि कैसे पूरा गेम चेंज किया इसमें. सो प्रदीप जी, आपके थॉट हम जानना चाहेंगे कि व्हाट इज योर थॉट अबाउट दिस कम्युनिटी, पीपल विद स्पेशल एबिलिटी, एंड व्हाट यू थिंक अबाउट कि ये जो एबिलम्पिक है वो कैसे हम इसको और आगे बढ़ा सकते हैं, इंडस्ट्री कैसे पार्टिसिपेट कर सकती है, एंड एनी अदर थॉट विच यू कैन हेल्प अस टू अंडरस्टैंड अबाउट कि बच्चों को हम कैसे आपकी इंडस्ट्रीज में ज़्यादा इन्वॉल्व कर पाएँ. ओवर टू यू. Thank you, sir. So, पहले तो I agree with your point. It should be changed to people with special ability. That's what I believe in, because it changes the mindset, and we really need to change the mindset. So I'll come to the question, but I'll start with one question from my side. Can anybody tell me full form of AI? Okay. Anybody else? Full form of AI? Can anybody tell me? Full form of AI? It's very simple. Anyone? जोर से बोलिए. Yes, the full form of AI is artificial intelligence. Yeah. Anybody That is else? Machine that works very fast Right. in the comparison of human. Okay. Anybody want to give a try? No? Okay, it's accessibility intelligence. How about that? We need to really change the mindset, sir, because we are not giving attention to that. And why I said accessibility intelligence, because I visited the facility which Dr. Agarwal has created, the room where one person with special vision, he took me there, and I could see that, okay, he is far more intelligent than me because his senses is stronger than me. I am so limited with my vision that, okay, if there is a darkness, I can't operate, right? But this guy, he's a rock star, the real rock star in the world, because he's not limited with for light or anything. I'm limited with light. So that thing needs to be changed. Second, I would like to talk about a fact. I just got to know that there was a Miss Wheelchair India in 2014, Dr. Raja Lakshmi. And I was really happy and shocked to read about it, that okay, there is a concept called Miss Wheelchair. Then she became Miss Popularity at Miss World Wheelchair in Poland, 2017. So the point I'm trying to make is we need to create awareness. You rightly said that we at corporate, we know about it, but we are not aware about it. We are not, because we are not being included. So I always say that, okay, people from corporate should be bring here, and they should be taken to that room for a visit, so that they can relate and understand how amazing these special abilities are. And we need to make it to the mainstream media also, from a corporate side, and from my experience into advertising. I always believe that, okay, something which will come into mainstream media will grow, because that then it gets an organic growth. Because right now we are sitting like maybe 100 people in the room, and we are all aware, because we
we came here, right? But somebody who did not come here, they're not aware. They know, our families know that, okay, we are here, we are in an initiative where something is happening, something nice is happening. But are they able to feel to it? Are they able to relate to it? No. So that's where answer to the question that, okay, we need to bring into mainstream media. That's where I am also working with Sarthak that, okay, how to advertise it more, how to make it more aware to the common people. And there is also a denial which parent go through that my kid is fine. If somebody is saying that, okay, hey, you know what, your kid is not got something else. So people are saying, no, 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 my kid is fine. Don't say that. Don't say that. Because there is a taboo attached to these things. So when we increase the awareness, the taboo goes down. So we need to bring it to mainstream media. Last point, the guy who won the gold medal for India. Sorry, I'm bringing Paralympic. The guy who won the gold medal, Navdeep, he just got a brand endorsement. He became brand ambassador of some brand in India, and he was in an advertisement. And I was like, wow, now people will get aware that, okay, everybody is inclusive and everybody is part of the mainstream. So mainstream is the answer to that. And from now on, AI means accessibility intelligence, right? So let's talk about that. Thank you. Thank you, Pradeep ji. I learned a new word and very powerful word. Accessibility को आपने include किया है. So one thing you narrated about, I think I should expand that. What is that? So dialogue in the dark is a concept which Pradeep ji was narrating. You get into a complete dark room, very, very dark room, and you can't see anything. Then you are guided by a person who is in real world he cannot see, but in that room he is as good as we are in this room with lot of lights, and he guide you. So it's just opposite the thing. He make you play the game. He make you prepare your tea, breakfast, and so on. So you then realize that he's more efficient than you. He work in completely normal life like we do in the light. So that experience is a वाकई कहते हैं ना कि गेम चेंजर है, एक लाइफ चेंजिंग एक्सपीरियंस होता है. एंड आई रिक्वेस्ट जो भी गेस्ट यहाँ पे हैं, आई थिंक दैट एक्सपीरियंस वंस इन लाइफ टाइम यू मस्ट टेक. सीइंग इज बिलीविंग. आप देखेंगे तो ही आपको समझ में आएगा. विजय जी, एक दो चीज़ मेरे दिमाग में आ रही है आपसे अभी, और मैं छोड़ूंगा नहीं आपको. यू नो द मीडिया, लाइक प्रदीप जी ने जो पॉइंट रेज किया है, यू नो मीडिया, यू नो फिल्म इंडस्ट्री, यू नो फोटोग्राफी वर्ल्ड एंड सो ऑन. आपको क्या लगता है कि क्या अब लोगों में, मतलब मीडिया में क्यों नहीं ये सब हमारी बात आती चीज़ें कि भाई जैसे इन्होंने एक एक्सपीरियंस बताया एक बच्चे का, आपने साई का बताया, मैं जानता हूँ अरुण को, ये सब कोई मतलब जानता ही नहीं है. मतलब इज इट मीडिया स्लिपिंग और दिस थिंग, और जस्ट दे नीड सनसनीखेज खबर काइंड ऑफ थिंग. और क्या फिल्म इंडस्ट्री या इस तरह के लोग कुछ वाकई कुछ कर रहे हैं इस सेक्टर के लिए? जहाँ तक आपका आखिरी सवाल पहले, फिल्म इंडस्ट्री इसके अंदर में सैडली ज़्यादातर बहुत कम काम हुआ है जो आप कहेंगे अच्छा. ज़्यादातर काम बिल्कुल ही वो नेगेटिव स्टीरियोटाइप्स, और आप देखें जो कॉमेडीज़ बनाई हैं और जिनमें आपने इस तरह दिव्यांग समुदाय से किसी को लिया है या उस तरह का दर्शाया है, तो हमेशा वो एक बहुत ही गलत तरीके से किया है. इट इज़ नॉट एट ऑल वर्थ टॉकिंग अबाउट, एंड इट्स अ वेरी वेरी सैड स्टेट ऑफ अफेयर्स, बिकॉज India, we have had the fortune of having the information and broadcasting minister also a few years back, not few years back, but like I would say like 20 years back or so, when you had proliferation of internet and these things had just started. उस समय हमारे जो INB minister थे, he happened to be physically challenged himself, but didn't do anything at all on that. So you had that kind of scenario. You had chief ministers who were themselves physically challenged, but उन्होंने इसके लिए कुछ किया नहीं. तो हमारे यहाँ जो हुआ है वो ज़्यादातर बाहर से हुआ. जैसे फॉर एग्जांपल स्टीफन हॉकिंग, द ग्रेटेस्ट ऑफ साइंटिस्ट एंड सच इंस्पायरिंग फिगर दैट इज, वो आए थे. आई थिंक तब वो इंडिया में दे हैड मेड हुमायूंस टूम, और जो हमारे इतने सारे मॉन्यूमेंट्स हैं, एक्सेसिबिलिटी उन्होंने उनके लिए तैयार की थी, अदरवाइज़ नहीं की थी. तो इस तरह से सो वी आर वेरी वेरी
insensitive, we are always seeking outside से हो. अब ये लगता है कि भाई चाहे वो बाहर से हो या हमारे अंदरूनी तरीके से सोचा जाए, एटलीस्ट हो तो जाए, you know, that is the first step. So cinema, sadly, that we don't have, you know. And not only there, कहीं भी आप देखिए, मैं I have had privilege of studying in some very fine schools, JNU, number one university of India, and you know, like that, lot of schools I have been through, colleges, and अभी भी जाते हैं. Right now I'm doing PhD at one of universities here only. So everywhere आप देखें तो कम से कम आप मान के चलेंगे कि जब भारतीय पूरा जो हमारा समाज है उसमें करीब 10% कम से कम, अब वो सेंसस हुआ नहीं है तो ठोस आधार पे तो बात नहीं कर सकते, बट ये तो मान के चल ही सकते हैं कि 10% कम से कम है. So any institution, the best of them you go, are 10% of people actually having any of these challenges? Are they there? Answer is no. Most of them will not even have one person like that. You know, JNU was a little bit of exception in that sense, but otherwise सब जगह ये एक समस्या है. So you are not including in, to begin with. So that has become one issue. Second thing ये हुआ है कि we have, wherever the achievers are there, this challenges you are not willing to highlight them at all. फॉर एग्ज़ाम्पल वन ऑफ द ग्रेटेस्ट, मैंने एक किताब की थी तो उसमें उनका इंटरव्यू किया था जिसमें इस विषय में काफ़ी लंबी बात भी की थी उनसे. मैं बात कर रहा हूँ इंडिया के जो सबसे बेस्ट पायनियरिंग आर्टिस्ट वी हैव हैड, सतीश गुजराल साहब, राइट. एंड ही वाज सच ए एक्स्ट्रॉर्डनरी पर्सन. यू हैव दीज ओल्डेस्ट पब्लिक बिल्डिंग्स इन इंडिया मेड विथ हिज पब्लिक आर्ट इज देयर. अपने शास्त्री भवन में बहुत सारे जाके देखें, कोर्ट में, हाई सुप्रीम कोर्ट ऑल्सो, आई थिंक सो. ही हैड डन सो मच वर्क. ही वाज हियरिंग इम्पेयर्ड whole life, you know, and he did all that work. Never was that part highlighted by the media at all. He was not hiding anything, पर वो चाहते ही नहीं थे. इस तरह से आप मिलेंगे, बहुत सारे लोग हैं. एंड दूसरी बात आप ये भी देखिए ना सर कि आज की तारीख में, एंड दिस इज समथिंग मोर देन 30 years back, I was in the US where somebody said this, an activist, he said this, she said that this idea disabled and non-disabled, at that time this differently able, all these words had not come in. He said this is a very, very stupid idea because when you think of it, every person is only temporarily able. You know, from 0 to 18, when you are a child, you are dependent on other people. फिर उसके बाद में आप जब 50-60 की उम्र में आएंगे, फिर से आपकी आँखों की प्रॉब्लम, फिर शायद चलने में कुछ समस्या है. सो वी आर डिपेंडेंट अगेन. सो एक जो इतनी एक शॉर्ट विंडो है जब है, तो इन दैट यू आर बीइंग insensitive and arrogant, whereas we are all getting there sooner or later. So why not be a little bit sensitive and be, you know, thinking along those lines. तो वो वाली चीज़, तो एक mindset change करने की बात है. एंड ये इसी में नहीं है, कोई और फील्ड में भी आप देखेंगे जो संघर्ष करके आए हुए हैं, शारीरिक संघर्ष नहीं हो, कुछ और हो, बट आवर मीडिया सिंपली डज नॉट वांट टू हाईलाइट इट. हैपेंस विथ projects that I have done, God's grace, lot of them have gone places, but the backstory, people are not that interested. Media certainly is not interested, and we have to keep pushing. बस यही है एक उसका, जैसे प्रकाश जी बोल रहे थे ना कि भाई अब एक ब्रांड एम्बेसडर बन के अगर आ रहा है हमारा पैरा एथलीट, so that is already breaking a certain glass ceiling and they have to be at it, you know. Thank you. बहुत अच्छा बोला आपने. आई रिमेंबर लास्ट इवेंट वी हैड इन मुंबई एंड यू वर देयर एंड लॉट मनी अदर मीडिया पीपल, फिल्म मेकर्स भी वहाँ पे थे. एक चीज़ जो बड़ी दिल को मतलब ख़राब लगी थी कि द पॉइंट यू रेज्ड इवन टुडे, फिल्मों में अब तो आई थिंक कम हो गया है, ख़त्म सा हो गया है, बट इवन एक बड़ी फैमिली जो फिल्मों में नाम जाना था, उनके भी एक नाम नहीं लेना चाहिए किसी का भी, बट वो भी डिसेबल बन के उसको कॉमेडी में क्रिएट करते हैं. डायरेक्टली इनडायरेक्टली यू आर क्रिएटिंग ए काइंड ऑफ माहौल कि यार इसमें तो मतलब ये तो खैर हंसी के पात्र नहीं भैया, ये तो बड़ा ख़राब लगता है सुनने में. अभी ठीक है, अब आई थिंक कुछ लोगों में चेंजेस आए हैं, आप जैसे लोग आए हैं इसमें इंडस्ट्री में, सो आई थिंक काफ़ी चीज़ें चेंज हो रही है. बट ये जो डिनाइन बोर्ड की आपने बात की अभी भी है, बट आई थिंक धीरे धीरे चेंजेस आ रहे हैं. मैंने देखा है लोगों में अब चेंजेस आने स्टार्ट हुए हैं. इवन मेट्रोज में, दिल्ली में मेट्रोज ने हर जगह एक्सेसिबिलिटी का बढ़िया प्रोविजन दिया है. ऑफिसेज में भी हम देख रहे हैं, एवरीबडी इज नाउ स्टार्टिंग टेकिंग दैट कि भी नहीं, एक्सेसिबिलिटी रीच ठीक होनी चाहिए. Miss Dina, if you want to take help of your interpreter, you can take, but we would like to hear from you. In Russia, there are a lot of things have been done for this sector, special ability, generally I call them. Any specific thing which you would like to share with audience and with us, so we get benefited out of that?
хотела бы передать. Переведете? Во всем мире и в России растет численность людей, имеющих интеллектуальные нарушения. In all the world, we will see and see for now as well as people, number of people with problems, mental problems is growing, and we think that we need to solve this by other projects that we have. В прошлом году мы запустили новый проект в рамках Обилимпикса. We developed new project that was in our national competition in this year. Это фестиваль для людей с интеллектуальными нарушениями. This was a festival for people with mental problems, Которые не могут освоить профессию полностью, но могут делать отдельные функции. This festival is more for people who cannot complete totally all the courses, professional courses, but have skills for doing something partly in this field, in this occasion. И сейчас мы работаем над тем, чтобы эти люди тоже были социально заняты. And we're working with these people and trying to find a way how to involve these people into society and find their properties and find them a place where they can work and do some kind of work. И еще одно направление — это креативная индустрия. And another part, another project that we have, and we're developing creative industry. Много людей с инвалидностью имеют возможность реализовать себя в креативных индустриях. A lot of people with disabilities have ability to develop themselves in creative area. И мы хотим еще больше увеличить количество компетенций в сфере креативных индустрий. And we are planning to create more competitions, skills numbers that's in the field of creative. Специалисты с инвалидностью лучше знают, как сделать кино, фильмы, спектакли и все, что связано с креативными индустриями, более доступным. People with disabilities have more knowledge how to make filming, Театры, theaters and other parts of creative field more accessible, and they inside of this area and in these problems and can share it with other people and make it more accessible. That's all. That's all. Maybe you have a question and answer. And thank you to you also. Just to add what I was telling about film, it must be mentioned that in the context of cinema, we've actually had a few very, very exceptional films highlighting in a very positive way, which are worth mentioning. Like Bal, for example, Nagesh Kuknur had made wonderful movie in which disability became almost a peripheral issue. It was just a story about some talented youngster from poor family trying to make it big. वो थी, उसके अलावा जैसे पहले भी 7वीं दशक में जैसे स्पर्श आई थी, कोशिश गुलजार साहब की. So there are exceptions. There are some very, very good work. So full credit to those people worth mentioning as well. Binod Bari Mukherjee, who had become blind, was one of India's greatest painters, and somebody who trained under him. Satyajit Ray had made a movie about him through Inner Eye, मेरे ख्याल से नाम था उसका. That is still a benchmark in documentary cinema in India dealing with this issue. And I'm talking about a film made, I think, about 40 years back or so. So some wonderful work also has been done, which is worth mentioning. We should appreciate and we should recognize their good work, and we should give full credit to these great people. So in the end,
very quickly, Gurpreet ji, you traveled over Sao Paulo, Germany, Abu Dhabi, and everywhere you have participated in these event. And very quickly, if you can share some of your experience which can be implemented for the benefit of our audience. So I've been fortunate enough to represent country. मैं 2019 से NSDC के साथ जुड़ी हुई हूँ, फिकी के साथ जुड़ी रही, और फैशन टेक्नोलॉजी के फील्ड में मैंने बच्चों को तैयार किया यहाँ पे इंडिया में और उनको इंटरनेशनल कॉम्पिटिशन्स के लिए लेकर गई। मैं अपना एक्सपीरियंस आपके लिए ये शेयर करना चाहती हूँ कि जब आप किसी भी फील्ड में आते हैं तो पहला ही आप स्टेप कंप्लीट कर चुके हैं कि आप कहीं एंटर कर चुके हैं। उसके बाद जैसे आज हम बात करें एक माइंडसेट की, यू शुड बी रेडी टू एक्सेप्ट द चेंज। जब आप कोई भी चीज़ को चेंज करने के लिए आप तैयार रहते हैं तो आप 90% अपने आप को प्रिपेयर कर चुके हैं। अब आप उस फ्लो में जाइए अपने एक्सपर्ट के साथ और आप जानिए कि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स क्या हैं कोई भी काम करने के। आज आप देखते हैं कि कई बारी कुछ प्रोडक्ट बड़े अच्छे बने होते हैं, ग्रास रूट लेवल पे बहुत अच्छा स्किल है, मगर जब आप उसको एक इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे लाते हैं तो शायद कुछ डिज़ाइन चेंज करने की ज़रूरत है, कुछ कलर चेंज करने की ज़रूरत है, और ये अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है कि जिस कंज्यूमर के लिए हम कुछ बना रहे हैं उसको क्या चाहिए। तो जब आप इंटरनेशनल कंपटीशन के लिए तैयारी करते हैं ना, तो आपको ये समझ आता है, आपके पास एक दिशा होती है, आप उस दिशा की तरफ बढ़ते हैं। अपने कुछ पुराने स्किल्स आपको अब हटा देने हैं, आपने आपको अनस्किल करना है और कुछ नया स्किल आपको अडॉप्ट करना है, जिसको हम बोलते हैं न्यू स्किलिंग, और अपने ही स्किल को स्तर जो है वो ऊपर करके लेकर जाना है। एक छोटी सी चीज़ है, अगर आप एक टी शर्ट अपने आप बना रहे हैं और आपको उसको बनाने में 2 घंटे लगते हैं, तो कंपटीशन जो है आपको एक टाइमलाइन देता है। उस टाइमलाइन में आपको वही टी शर्ट 1 घंटे में बनानी है और उसमें क्वालिटी भी डालना है। तो आप एक्सेलेंस की तरफ, गुणवत्ता की तरफ आपका एक माइंडसेट तैयार किया जाता है, और ये माइंडसेट आपको सिर्फ स्किल कंपटीशन के लिए नहीं, आपको आपकी लाइफ के लिए तैयार करता है, जहां आप क्वालिटी कैसे डिलीवर करनी है, कम समय में बेहतर काम कैसे करना है, प्लानिंग कैसे करनी है। यही सब कुछ सॉफ्ट स्किल्स हैं जो आपको लाइफ में भी आगे आपका मार्गदर्शन करते हैं। तो इस कॉम्पिटिशन्स में आप हिस्सा लीजिए, कुछ नया सीखिए, ये सर्टेनली आपको एक बेहतर पर्सन बनाने में हेल्प करेगा। Thank you. Pradeep ji, your concluding remark, if you want to share something. तो श्योर, मैं उसी बात पे जाऊंगा सर, कि अभी मैं एक क्लोजिंग रिमार्क इसी पे दूंगा कि आई वाज वाचिंग अ पॉडकास्ट ऑफ दिलजीत दोसांझ। सो उनसे कहा कि सर आप स्टाइल, बहुत अच्छे स्टाइल में रहते हो, तो बोले कि यार बस हो गया मेरा। तो जो पॉडकास्टर था उसने कहा हो गया मतलब? कहते जो पर्पस अचीव करना था कर लिया। कहते क्या पर्पस था? बोले कि मूवीज़ में पहले सरदारों को एक अलग तरीके से दिखाया जाता था, तो मेरे को जब मौका मिला मैंने कहा यार मैं इमेज बदल दूंगा। तो somebody needs to step up and take the lead to actually bring a change. You'd always need a somebody. So that's what I would like to say, कि कोई आए, जैसे नवदीप का जैसे एग्जांपल लिया, शायद वो बन जाएं कुछ सोशल मीडिया सेंसेशन, तो बन ही गए हैं वो। और so yeah, that's my closing point on this. Yeah. So big round of applause for my panelist. Thank you. Thanks for taking time. Thank you. बहुत अच्छी बात बोली कि किसी ना किसी को तो प्रथम कदम उठाना पड़ेगा, वरना जो है वो चलता रहेगा। और
अगर वो चलता रहेगा तो आपको सामान्यता ही प्राप्त होगी. If you keep doing things the way you were doing, you will get exactly the same outcome which you have been receiving all this while. You have to step up and step out. Step up to the opportunity, step out of your comfort zone. So बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद. अब मैं विनती करूंगा कि एक रशियन फेडरेशन ने जो एबोलिम्पिक्स, so Russian Federation conducts Olympics at a very large and wide scale. It's a video which we all should see so that we can get inspired and improvise. Can I request the team to play the Olympics in Russian Federation? Can I request National Olympics Association of India annual report to be presented?
Can I request Manan Shah to come on the stage and hand over a memento of appreciation to Miss Dina Makiva. Can I request Yulia Shurova to come on the stage and hand over a memento to Dr. Gurpreet Kaur. Can I request Dr. Sudhir Gupta to come on the stage and hand over a momentum to Pradeep Agarwal ji. Can I request Yulia to come again and hand over the memento to Shri Vijay Jodha ji. Can I request Manan Shah to come back and present the memento to Shri Prakash ji? Very well moderated, excellently conducted session. And a round of applause to Soumya for doing wonderful sign language. Can we have a group picture? Bhagavati